Dua goré dé otóba wazot, jomot, nomazot dua goré dé honókka usila loiyaré dua mage otóba dua mage hoóde Allah ere mastor asé, murubbi asé, forinna foin asé, moloi. Te aijja zuma foitto giyé de eçe de, imam sáb ze asé, be dua mage de eçe fúinni ze, ya Allah, Kuran Córifor usila loi añárar guná gin maf gorí do. Héen hoiyaré dua. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar kúlasa óiye de, baáz kiyá Kuranore wasita banaiyóre dua gore. Kuranor usila, ó Allah, añáre maf gorí de, añár ma bafor guná maf gorí de, añáre rizik de, añáre fua de, añáre borkot de, Kuranor usila. Toi yián córiyotor mazé jaiz né? Baáz kiyá hoóde jaiz né, baáz kiyá hoóde ki jaiz. Toi yián hoddúr foijjonto sóhi? Onorar muúntu onorar báiye sual óiye, Abdul Hadir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab. E mosala yiánor mazé Allar zat, Allar sefat sára wasita thórai ar honó cizor wasita loiyóre dua gorón córiyotor mazé najaiz. Hatta ki ambiya keram ókkolor foijjonto, ya Allah nobir usila, ya Allah Muhammador usila, ya Allah Musa alaihissalamor usila, Nuh alaihissalatu wassalamor usila, ya Allah Ibrahim alaihissalatu wassalamor usila, en hoi dua gorón nan jaiz nai córiyotor mazé, bolke bedat hoi zaibo goi. Yián córiyotor nai de ekkán ciz, one córiyotor mazé baraiyóre goilla de. Kiyal goijjó né ki hoi? Honó mokhlukator wasita endilla dua gorón, yián córiyotor mazé najaiz. Há, albatta Rosul sallallahu alaihi wasallamor amalus saliha zin asé, honó bála maincór amalus saliha zin, yáni ki Abu Bakr rodiyallahu taala anhure, yáni Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu, Hozrot Abbas rodiyallahu taala anhumore muúntu diyóre íbar áte dua goráiye de endilla sobut asé. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu. Kiyal goijjó né ki hoi? Kintu yián kiyólla goijjé de, íba nekkar manúic, saleh manúic, íbar amal zin asé. Hozrot Abbas rodiyallahu taala anhur amal, íba bála manúic de, muttaki forezgar manúic, íbar wasita Umar rodiyallahu taala anhu dua goráiye. Kiyal goijjó né ki hoi? Manúic bekkún moidanor mazé zai, istisqa nomaz foijjé, fori baade dua goráiye de, Abu Bakr rodiyallahu taala anhu muúntu diyóre. Añára yó de honó zagar mazé waz fora dile, jalsa óile, ér bútore beci nekkar saleh manúic zibá asé, ebadot guzar manúic zibá asé, íbar áte añára dua goráiye de no né? Yián honó háraj nai. Kintu yáni ki Abbas rodiyallahu taala anhure muúntu di Umar rodiyallahu taala anhu dua goráiye. Yáni nomazor thaimot. Endilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor amal saliha zin asé, inore muúntu di wasita thórai one dua gorí faribá. Kissa mochúr, tinnúa buzurg ek, yáni tufan aiyóre de asé, ítara ek zagar mazé sahara loi de ere, cíle de asé gúri félaiye. Dhoóñr uggwá cíl aiyóre tarare ki gorí félaiye? Gíri loi félaiye. Te tará ek ek zone ekkán ekkán dua, "Ó Allah, añí endilla ekkán ham goijjí, añár bála amal yián diyóre, ó Allah, tui cíl ibáre de asé ki gorí féla, alok gorí féla, farok gorí de." Ekkána, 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 tin zone tinnán hoiyé, "Añí endilla ekkán bála ham goijjí, ibá endilla ekkán bála ham goijjí," ekkána gorí farok ói zagói, ekkána gorí farok óiye. Te ítara dua goijjé, cíl ibá farok ói giyói duar borkote. Yáni ítara amal saleh zin asé, inore usila banai diya. Ei Rosul sallallahu alaihi wasallam, ambiya keram ókkolor zin amal saleh zin asé, inore usila diyóre onora dua gorí faribá. En hoi no faribá ya, ya Allah nobir usila, ya Allah Ibrahim alaihissalatu wassalamor usila, Yunus alaihissalatu wassalamor usila, en hoi no faribá. Endilla foigambor ókkole bála ham goijjé, e bála hamor usila, ya Allah, añárar guná maf gorí den hoi faribá. Kiyal goijjó né ze? Tóile iín hoóidde kiyólla, sualor matahát iín buzá foribó, etólla. Wa amma Kuran Córifore usila banaiyóre dua gorón, yián mazé honó háraj nái. Kiyá hoór? Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córifor mazé formar, "ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها." ولله الأسماء الحسنى. Kuran ibá Allah kalamullah, Allar kalam, Allar sifat. Zedún sifat asé, íinoré diyóre Allar zat ar sifat diyóre one dua gorí faribá. Yián honó háraj nái. No buzó hotá? Te étolla bóliyóre, yaáni, اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم ارزقني، اللهم طول عمري، اللهم احفظني من كل شر وسوء. Dua gorí faribá. Honó háraj nái. Étolla Allar zat, Allar sifat diyóre dua gorón, yiánor mazé, yián mocru, yián honó háraj nái. Endilla minzom kalamullah zibá asé, Allar Kuran, munazzal minas sama, íba loiyóre onora dua gorí faribá. Honó háraj nái. Kiyólla? Allar sifat íba étolla. Kéyal goijjó né ki hoiyé ze? Te étolla bóliyóre eddúr foijjonto añár báiyor sualor juab wadeh óiye bóli acá gorír. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.